Me abandonaron. Me abandonaron mis padres cuando no supieron cómo amarme, cuando no me dieron el cariño que necesitaba. Me abandonaron cuando me hicieron sentir que mis lágrimas eran un problema, cuando me dijeron que debía ser fuerte sin mostrarme cómo hacerlo. Me abandonaron cuando no escucharon mis miedos, cuando no me ofrecieron el refugio seguro que tanto necesitaba. Me abandonaron cuando mis sentimientos no fueron válidos, cuando mis sueños fueron minimizados, cuando mi dolor fue ignorado. Me abandonaron mis amigos, aquellos que prometieron estar siempre a mi lado. Me abandonaron cuando dejaron de escucharme, cuando mis palabras parecían ser una carga, cuando mis problemas no eran tan importantes como los suyos. Me abandonaron cuando no encontraron tiempo para mí, cuando me dejaron en los momentos más oscuros, cuando necesitaba una mano amiga y solo encontré la fría soledad. Me abandonaron cuando se alejaron sin explicación, cuando mi existencia dejó de ser significativa para ellos. Me abandonó mi pareja, quien me hizo creer que el amor era incondicional y eterno. Me abandonó en cada discusión en la que elegía el silencio en lugar de la comprensión, cuando mis inseguridades eran ignoradas y mis necesidades no eran importantes. Me abandonó cuando puso sus deseos antes que los nuestros, cuando mi voz se perdió en el eco de las prioridades. Me abandonó cuando dejó de mirarme a los ojos, cuando dejó de valorar lo que compartíamos, cuando me dejó sintiendo que no era suficiente. Me abandonó mi trabajo, el que absorbió toda mi energía, mi tiempo, mi pasión. Me abandonó cuando solo importaban los resultados y no mi bienestar. Me abandonó cuando mis esfuerzos no eran reconocidos, cuando mis sacrificios fueron dados por sentado. Me abandonó cuando me olvidé de quién era fuerte en ese lugar, cuando mi vida comenzó a girar solo en torno a responsabilidades y expectativas que nunca fueron suficientes. Y así, tras ser abandonado por todos, llegué a la dolorosa conclusión de que también yo me había abandonado. Me abandoné cuando permití que todas esas experiencias definieran quién soy, cuando dejé que las acciones de otros determinaran mi propio valor. Me abandoné cuando no supe defenderme, cuando no supe decir basta. Me abandoné cada vez que creí que el amor debía ganarse, que debía ser merecido por medio de sacrificios y esfuerzos interminables. Me abandoné cuando no escuché a mi corazón, cuando no validé mis propias emociones, cuando no me di el permiso de ser vulnerable. Me he abandonado tantas veces que ya perdí la cuenta. Me he dejado de lado, me he puesto siempre en el último lugar. Me he convertido en mi propio enemigo, permitiendo que mi voz interna me hable con dureza, que mis pensamientos me condenen y me juzguen sin piedad. He elegido siempre el camino que complacía a los demás, olvidando el que me conducía a mi propia felicidad. He ignorado mis deseos, mis sueños, mis anhelos, creyendo que no eran lo suficientemente importantes. Me abandoné cuando dejé de cuidar de mi salud, cuando no escuché a mi cuerpo que gritaba por descanso, cuando ignoré el dolor y el cansancio porque pensaba que debía ser fuerte, que debía seguir adelante a pesar de todo. Me abandoné cuando di mi energía a otros que no la valoraban, cuando me convertí en el sostén de todos, pero nunca busqué apoyo para mí. Me abandoné cada vez que acepté ser una sombra para que otros brillaran, cada vez que pensé que no merecía más de lo que tenía. He abandonado a mi niño interior, ese niño que quería ser amado, que solo quería ser escuchado y abrazado. Lo dejé de lado
cuando no le di importancia a sus lágrimas, cuando no le presté atención a sus miedos, cuando lo obligué a ser valiente sin darle un refugio seguro. He ignorado sus sueños, he reprimido sus gritos de ayuda, lo he obligado a madurar antes de tiempo. Hoy, ese niño sigue esperando que lo mire, que lo acepte, que lo consuele y le diga que todo está bien. Hoy decido mirarlo a los ojos y prometerle que no le dejaré solo nunca más. Me he abandonado en cada ocasión que dejé que el miedo me gobernara, cuando elegí quedarme en la comodidad de lo conocido por miedo a lo que vendría si arriesgaba. Me abandoné cuando no fui capaz de mostrar mi vulnerabilidad, cuando preferí callar mis sentimientos antes que parecer débil, cuando escondí mis lágrimas porque pensé que no tenía derecho a llorar. He permitido que la vida pase, he dejado pasar oportunidades, he negado mis deseos y me he convencido de que no eran importantes. He abandonado mi derecho a soñar, a desear, a pedir. He permitido que el mundo me haga creer que no soy suficiente, que debo demostrar algo para merecer el amor, para merecer la felicidad. Me he abandonado cada vez que acepté esas mentiras, cada vez que me alejé de mi verdadero yo para encajar, para no molestar, para ser aceptado. Pero hoy entiendo que la única aceptación que realmente necesito es la mía. Hoy decido dejar de buscar en otros lo que siempre ha estado dentro de mí. Hoy elijo ser mi hogar. Hoy reconozco que me he abandonado y con lágrimas en los ojos decido dejar de hacerlo. Decido escuchar a mi niño interior, abrazarlo, decirle que está bien tener miedo, que está bien equivocarse, que está bien ser humano. Hoy quiero cuidarme, quiero protegerme, quiero valorarme. Quiero dejar de ser mi peor enemigo y convertirme en mi mayor aliado. Hoy decido honrar mi presencia, vivir de acuerdo con mis propios valores, sin dejarme arrastrar por las opiniones y expectativas de los demás. Hoy elijo ser valiente, elijo ser mi refugiado. Elijo ser mi abrazo cuando el mundo se vuelve frío. Quiero ser la persona que necesita ese niño que llevo dentro. Quiero ser el adulto que lo defiende, que lo cuida, que lo ama sin condiciones. Hoy elijo recoger cada uno de esos pedazos rotos que he dejado atrás. Elijo reconstruirme con amor, con compasión, con paciencia. Quiero caminar hacia un futuro lleno de posibilidades. Y para ello debo empezar por dejar de abandonarme. Hoy me abrazo en la calma de la noche, en el susurro del viento, en el brillo de las estrellas que iluminan mis sombras. Me abrazo en el abrazo del mar, en la danza de las hojas al caer, en el murmullo del arroyo. Me abrazo porque al final la vida es un constante aprendizaje. Y el amor a uno mismo es el primer paso para vivir en paz y plenitud. Hoy elijo liberar a ese niño que vive en mí de todas las expectativas que el mundo le impuso. Hoy le digo que está bien ser él mismo, con sus errores, con sus aciertos, con sus lágrimas y con sus risas. Hoy decido ser su mayor aliado, su mayor defensor. Y prometo caminar junto a él hacia un futuro lleno de amor, aceptación y esperanza. Me abrazo en la brisa suave que lleva mis miedos hacia el horizonte. Me abrazo en el canto de los pájaros que anuncian un nuevo amanecer lleno de esperanza. Me abrazo en el susurro del viento que acaricia mi alma y la libera de la carga. Me abrazo en el resplandor del alba que renueva mi espíritu con cada nuevo día. Me abrazo porque merezco vivir sin el peso de la culpa, sin el yugo del abandono. Merezco ser libre, merezco amarme, merezco vivir plenamente. Y hoy, al mirar al niño que llevo dentro, prometo amarlo, cuidarlo y jamás volver a abandonarlo.